Gyda chydig o gymorth, dau o'i gyd ddawnswyr yn adran Bro Taf, Rhys Morris a Gwynfor Dafydd, mae Tristan yn bortreadu llosgi'r ysgol fomio. Croeso nôl felly i Tristan a chroeso cynnes y tro yma i driawd Penyberth. Nid yw'n rhai na chwyldroad. Yw adfer o'r iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwy ddilliau chwyldro yn unig y mae llwyddo.